Athum nganuilaga Sunday school makakam zanglei. Chi mangan katra. Kam zanglei. Ka makalang thei. Laa akha. Chipeeva mangāli, Jishuva khanuk. Chi, phaira chi, nathum theira thākha chi. Jishuva mangāli, Chipeeva khanukli. Chang? Chi masātheimi mazang. Zangi. Okay. Chi, Yirok long nganuida leilakha. Yu Sunday school li ka atam tharanli, laa china kap chine. Yo? Chi Meitei tuina kapne. Tangkhul tuina khalatkhui, tui khangateina khalatkhuilaga, tarākha sai chang. Kha chi laa chi Manipur mangli sai. Ayar khangateili kasā mashārangne. Khiwuivang khala chi ithumwui tuina saida. Nathumna phangda lei, phaningda lei, kathāda chonda Sunday lana matui. Aja Sunday lana matuilui jikhala kaji hi. Kha matailāk eina tithe wui vang, khamiwui maramli da serial eina matuikhavai vang da ili hi khamine. Sunday school, okathui katongana chi mayonda khaleine. Naoshinaobingli, church li khuikā khangkachithei, Vareli tui tamchikathei kaji hi. Ithum Sunday school ojābingna theiki jiakhava, ithum Sunday school li naoshinao khuikharā hi theologian onkhavai vang kasā maningmane. Hi theologian onkhavai vang maningmane. Basic knowledge chi minglaga, church kakā hi ringphāi. Church is fun kaji hi idea khamingaine. No? Chieina chi leihaiakha, na rarkakā atam tharanlila church kākhangai chi leiki kajine. Kha church kā hi athang ili skit sākahai thāda, avā avāva church makā, anaoliya church kālu, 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 kālu. Laga hāngmachichitmihai kaji chi, avā tarākha leidalei, avā avā. Kala khangatei akhana, anaobingli phāngasakngaina hai. Inao chithāki kajine, chithāki kajine, chithāki kajine da. Varewui maram tamshe, tamshelaga, naoda yaron kaphā chieina, ngalā kaphā chieina, ishāvā ila theology tamhaora ji. Vareli sheba khangateinala sāpaiya, theology matamlala da hāngse. Chira makhangachāte. Chieina, ithum naoli khanganao tharanli, ina sāngasakkhangai chi, vāngasak, vāsāngkhangasak hi matailāk kajine. Ringphālāk eina, yu ngasunao mang, maning? Nathum Sunday school kābing ngasunao maning? Maningla? Handshake sāhaosa. Chi handshake sāna shinaobing mang, ringphālāk kaji mang. Seihā sāse. Leikashi Kasā Varivara, arui ithumli nawui Manglā Kathara china rāngasomilu, ithumla rāmatuimilu, ithumla rātamsemilu da Jishu ming singda seihā sāli. Amen. Ajava Bible maram eina tarākha mahāngmara, teowa hāngra. Kha kachungkhava i khararchan eina hāngngai. Nathumli bhap tākhavai vang. Achonthang ina hānghaira, khareli tithes khami hi khi, church li kathāda mira, kajiwui maramli. Ajava church li khami tharanli kathāda samphangra, kathāda ithum mira khala kaji chi ngazekngai jine. Iramnaobing, Tangkhulnaolala, maTangkhullala, church li kakā hi khipāmei kākhala kaji hi arui yangngai. Church li kāmibing hi. Lan eina yangsei jiakha, hipāshi hi. Hi khi da? Lupā 10 maningmana? Lupā 10 church kāmeikap. Anama offering miki chili achungmeikapta zangsāra shi. Hipaila kāpapam. Hipaina kateo teomeida kāshi group na. Khiwui lam thei chi. Akhavashi kāmeikhar. Hipa hi church makāmeikap kaja de. Khiwui lam mathei chi. 50 hi, tithes khamilila, offering khangatei khangatei kashailila, 50 hi teolāk eina zang jidala. Khiwui maram eina lam thei. Hipa hi kachungmeikapta kai. Kachungda kai hipa hi. Ishi church li 200 kashi kai. 100 karā kai. Hipa hiva Marakhali. Kachāngkhali khani shila. Hi pai kulam haiakha kachāngkhali kā chi. Marakhali marākā china chung chi. Chang? Thākha bhap tāra dala chi. Ningla? Hi ara matai screen shaili zangserra mi. Ina khararchan hāngra da hānghaolu chang. Ina kachakva, achonthang Sunday li ina tithes maram hāngngaida, aja chungmeikharda rālapai da phaning, kharāla rai. Aja tithes hi 70,500 rai. Which is quite good. Thālāk. Ishiwuili rākahai hi, highest collection hi, tithes kala khangatei ngatei collect sālaga Sunday akhali 88,000 hina highest sālei de. Kha ajala thālāk chumang ringpai. I nganuilakha, Vareshi ministry li zangthatharlakha, iramli ungkapam eina, Imphalli Ukhrulli ungkapam eina, hili rāmilu, khuli rāmilu, church li vālu, vālu da rāholaga, ithum evangelistic crusade camps tarākha vāsai. Atam akhali, crusade akhali, sovālaga mi khararnao khani ili rarkhami khani ring sovālaga, Sunday ngathor shong, seihā kasā vang hodalei, nathum speaker bingli vālu. Chieina ithum speaker kathum hi seihā sākhavai vang mi akha chili vāi. Mi akha hi khipākhala jilakha, pastor zingkum 35 sākahai pastor akha. Ashi shimli vāshung chieina Sunday ngathor shong, church kālaga, iramwui church kālaga kashok atam tharan 9:30 shika atamli, zinghamli pamsai, chowkili. Chowkili pamlaga, awui half, awui phasā half hi, achonthang hapta khani mangāli stroke sāhaida, half, awui phasā half thihaisai. Pamlaga ithumli thei chieina so, so chapang. Chieina ithum apam matam. Chieina ana khi hāng, ili aja shokda khalei hi. I zingkum 35 pastor sālakha, mili pai tithes milu, milu, milu da zingkum 35 ina mili hānglakha, i zingkum 35 lungli tithes akhashina mamirang. Ina shānkakhuiva, ina Vareli, iwui sāran chi makasā vang eina, ili aja tandi khamina da hāng. Ili kahak kachungkha shānkhui chi. Chi mi khangateina kahāng maningmana, pastor na kahāngna. Pastor sā, sā, sāla retire sākahai mina kahāngna. Hi saklāk kahai otna. Chieina ithumla, Varena ithumli kaso kahai chi khikhala kaji ithum theilaga okthui darkar sai. Arui hili, ina hāngchitheiki kaji hili, achonthang ina tamkhavai vang kho hi, yāmeilu, yāmeisa kaji tui hi, greetings wui tui maningmana, farewell wui tuina da hāngda chang maning. Chieina samphanghaoda yāmeisa majilu, ara ili mahānglu. Thākha i mangahānkāki jiko, ngahānkā mamaleithuda. Chithākhamei eina, ithum aja hilila, Tangkhul katongali kho, tui tarākha leidalei. Arama, ishiwui conductor pa china, lan ngashaikhavai vang, kachikat khuikākhavai vang sāhaosa. Ukhrul tui eina ina chi hāng eina ishāwo longna, nawui tui chiva vai, Hunphun tuili mamashungmana. Kachikat kajiva, chikat kakā, so, khalan kakā. Thing eina tālaga chikat kākahai chili kachikat kajina. Yo? Chieina chikat hao, kachikat kaji tharanli, tui bhap katābing vangva ngailāk chida chi. Kha ithum sham, masham matheirang kajibing vangva, kachikat jiakha offering na da khui. Kachikat, kachikat, kachikat. Kachikat kajiva na offer kasā, kachikat china kakhalongva. Ya? Then tamkhuikhavai kho chi, china arui ina hāngki kajiva hiva. Kathum, firstly kathum mati hi hānglaga, ithum vangla ngacheikhavai sāsa. Tithe, achonthang ina hānghaira, akhum tharā, shākhawuili akhum tharā hiya Varewuina, nawui maningmana. Tithes khami kaji tui hi mamashungmana. Tithes hi ili mikahai Vareli khuirākhami, hina khamashungna. Khuirākhamina, ina khami maning. Kathara hi iwui maningthumda, ina khami maning. Ina Vareli iwui lan samphangwui eina ina Vareli khuivā khamina. Hi Varewui sharuk sāhaida. Khikhala tithes hi, everything that passes through you. Jide, achonthang ina hānghaira. Israel atam chili, Israelnaobingna tithes khami hi sāyur, vāyur khaleibing eina khami tharanli, athumna yaohom kazang tharanli, mashing eina kachāng, chak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kālaga 10 kajipa hi Varewui yurna, yarna da khangkhui kahaina. Everything that passes through the gate. Gate li kazang katonga kathara kakāpa hi Varewuina. Chithākhamei eina, iwuilila, nawuilila, nali pass through kasā katonga hi katharapa chi Varewuina. Katharapa chi Varewuina. Scholarship samphangla, katharapa chi Varewuina. Nashāva, nashāvāna nali paisa chiphun rāla, katharapa chi Varewuina. Mamisālapai, kha nathumli theingasak khangaina. Chi Varewuina. Everything, anything that passes through. Nashi shimli, nali pass through kasā katonga chi, kathara chi Varewuina. Hi ina hāng maning kho, Bible na hāng kho. Ithumna chi makasā tharanli, ya, full eina mamila khi mathāmana se kaji mi lei. Ina tarākha samphanghaira. No? I pastor kasā hi Tangkhul church li sāsai, MBC li sai, iwui Meitei church li dalei, achung zungum kuda phangā ka, kum kuda katharuk kahaina, aruila ina senior pastor sāda aming chi pamai. Iwui alung hili, tithes khami hili, mi kaikhava, ina kāda khalei church pam chila mamima, iwui ramlila machuhongma, alungli thatkahai leida lei. Ngahānakha, yo, iwui azak theikho hi, yo, tithes khami chi phārase, ai, ishi ithumva iramli mihaida, iwui church li mihaida, hili mamiphā jina. Fine, well and good, fine. Hi incident akha shok chila. Thangkha ili mi akha, gazette officer na, apreivali gazette officer na. Ungsanao. Khararchan sālaga, paisawui maramlaga hānglaga, paisa kajiwui maram hānglaga, khami khamiwui maram hānglaga, ina mamila kaji mi kho hi, kha ili project kasāpava, nathum church na ithumli paisa chungna dang shāhaida, ithumva tithes khuishokhai hi khuishokhai jihaida, ithum maleimana da hāngshokhaina. Nava tithes mamilakha, khuijo tithes lisi thei jina. Ai, iramli mi. Masingna jidala. Khiwuivang laga chi aramli, i aramli vālaga, kachāng khanimangwui thili de hi. Aramla hānga, ya, ishipa chi paisa tarākha sing jina, tithes maunglangne da pastor hāngshok chamhai sā chili, ili, hiliva mamimana, iram shakmang mihaira jina. Ina, naramlila mamimana jilaga chi, phat sāyamhaina. Iwui mangā eina phat sāyamhaina. Hi, hikathā hi Bible lila shokla, shoka. Ananias and Sapphira. Preighar hi ram yorhailaga, kayākha yorkhala matheimana, ram yorhailaga, ram khuiyor aman hi Peter wui apheili khuirāmilaga, hi yorkahaina, yaruiwui vang shichinkahaina da khuirāmilaga, tangkhai ani khani thumhailaga, tangkhaimang khuirāmi. Chiwui vang eina Varena, nanina khiwui vang eina kapikkhala kajiwui vang eina, Ananias la thihao chili mangāli, Sapphira la chili thisanghaowa. Ina hāngngai pava, Varewui tui, Varewui tuina hāngna. Nali rāzanghai katonga hi, tangkhai, tharā hiva Varewuina. Hi ithumna ningkhangshar darkar sai. Nawui tharā khami china i matongna, ina chonthang hānghaira. I church wui pastor la maningmana. Nana khami china ili matongmana. Nana chungmeida misālala pastor li tolop makāmara. Nawui tolop chi lakh lakh chi khuirāsālala pastor tolop makāmara. Ithum system eina zatda khaleina. Ali handle mamipaila. Chieina, marakhaliva pastors bingna, tithes wui maram hāngakha, ai, awui tolop samphangkhavai vang kapon. No, mapom. Ana yangana posanghai sālala, awui increase masāki kaji. Kha ithum theiki kaji pava, ina Varivarali faithful makasā tharanli, iva ot kasā hi sāteiteihaoda. Hi ningsharki kajina ithumva. Sāteitei kahai pa hi sakmeikap chi. Tribal scholarship ila khui, kha iva khuirāne da phaning. Ina tribal scholarship kakhui atam tharanli ishāvā ojā sāda tokhaisai. Resign sāhaina. MTA na pamkasā atamli i khui. Government wui tribal scholarship da hāngda khaleiya. Nathum tribal scholarship college kābing tribal scholarship khuida leira. Nathumlila hāngngaina hi. Tribal scholarship chi form chi pātākha, nashi family income wui total income hi under 2 lakhs tākha, na tribal scholarship chi apply sāpai. Under 2 lakhs. Under 2 lakhs samphanglakha, family akhana anao mayarali, anaongalāvali, Bangalore li, Chennai li, Delhi li lairik atamsakra va chihovai kaji hi kakapik one. So, ina kahāngpa hiva, ithum kachungkhava overqualified. Overqualified. Masamphangrāmana. Khiwuivang khala jilakha, ishi family total income hi above 2 lakhs zatkahaina. Thākha, chi khuiki jiakha, nashāvā ojā sāsā, nashāvā government ojā sāsā, government wui service sāsā, kha khangateiwui income leisākha, nawui, nali support kasā, nawui guardian chi khipākhala kaji tharanli, na nashāvāwui aming masangra. Khiwuivang khala nashāvāwui aming sang tharanli, nashāvāwui tolop kachāng mati chieina 2 lakhs kāhaida, na, nashi aunty akhawui aming sangra. Ni ali support, ana support sāna. Indirectly nashāvāli nana sāthatkahaina. Ishāvā maleimana kaji. Kakapikdala chi, chieina chi masāngasakngaimana. Chi kathei darkar sai. Chit, kakapik kaji chi chila akhana. Parikhali chitsai kaji chi, likhui kaji chi, kakapik akhana. Arui Tangkhulnaobing, nathum Ukhrulwui eina parikha kathā zangda leira, nathumla kakhui zangda leira. Ithum parikha thālaga Ukhrulli first division hi one of the highest Manipurli. Manipurli first division kashok hi Ukhrul hi one of the highest. First division shokserlakha, Patkai Christian College li first division shokvālakha, BA first year fail sālaga hankhong tarā zang china. Ukhrulli matric thākha first division. PU thākha first division. BA first year sākha Patkai Christian College li fail. What does it, what, khina hāngda chiva? China khi hāngkhala jiakha, nava mashungda tamkhuikhui maningmana. Chiwui eina, nana extra sāda khuisālala, navang shimāna. Chieina sāteiteihai, kaji chidala china hāng chi. Yo? Chieina ithum Vareli khami, chi ithum miran. Miran, kala ithum sāran chi kasā darkar sai. Kakhaneli, ithum ha mati hāngra hi, laga hi ithum issue church la ngachei khavai leikha ngacheisa. Tithes kajipa hi 10% hiva Varewuina. Hi nana makhuipaimana, nana masāzatpaimana. Ithumna chiwui atungli khamibing hi offerings wui. Bible li ina hi sakchang eina phākahaina, i lairik akha kapihaida lei, tithes and offering wui vang eina publish sāsi da pamda lei, masāng. Hi kaphā tharanli, offerings kaji tui hi, ithum hili khuirālaga, khao singrālaga, khuilaga khui hili offering ho maning. Offering kajipa hiva, Jerusalemwui phakho, shim phakho chi sākakā tharanli, marānbingna, kathānabingna, nawui sei, nawui lan khuirālaga Vareli shim hi sākā khavaiva offer rāsālu, rāchikatlu, offer kaji ko, offer rāsālu kaji de. Chieina offering kaji hi, ithumna hili ngashaida khaleipa hi tui hi khanguina. Offering kajipa hi, hiva, offering kajipa hiva, iwui tithes mihailaga, chiwui atungli, ina khamipa chili, offer kasā kaji, offering. Ishiwui hili, Thanksgiving da zangda lei de. Singserda. Chi biblically, Bible kapā tharanli, that is wrong. Thanksgiving hi Bible chi kapā tharanli, Thanksgiving gift da mipai. Kha generally, Thanksgiving kaji hiva, iwui wuklung eina, a heart of gratitude. Ningkashi, iwui wuklung eina ningkashi khami chilina. Thanksgiving chi. Vareli rālaga ithum, iya Varivara ningshinaira, nana hi sokhami vang, na hi sokhami vang, na hi vang, i ningshinaira da rākahāngpa chili thanksgiving hoi. Khamipa hili, lan eina kachikat, tithes wui tungli khamipa hili offering hoki ji. Khani haira chang? Thanksgiving, kathum haira. Tithe, akha chi khi do? Thanksgiving, offering. Ithumna arui offering da, khaosingla ngashai zatda khaleipa hi, hili offering mahoki ji. Kha ithumva chi hoi, chi mashungkhuisa jina. Hipa hiva collection. Ina church li rālaga, ina kateokha mikhangai chi collection sāda collect sāmi. Chang? Hi biblically, Bible lila mazangmana. Kha iram hi zatnai. Chieina, hilila ithum correct kasā chi darkar sāi, ithumna correct kasā tharanli, imaramwui mi kachungkha correct, collect, correct, khamashung ungzangra da shitsanga. Ithumna Vareli miran, tithes kala ithumna Vareli miran hi makhami tharanli, what does it happen? What does happen? Athang Malachi li hāngkahai tharanli, chapter 3 li, verse 6 eina haophoklaga 12 eina pātākha, nathumwui tithes katonga hi Varewui shimli khuirālu jili. Bring the whole tithes to the house of the Lord. Chang? Varewui shimli khuirālu ji, katonga kajina, tithes katonga. Hiya tangkhai maningmana. Nawui mina theihaora kaji maningmana. Hi question la rāshokhaina ithumli. Ithum hi khangazek tharanli, mi akha shi khareli na hi. Chumma kathum rākahai tharanli, contractor na. Yung sānaona. Ojā kathā sikle. Kathā haole. Iwui tithes hi i misa ji ngachee. Kathā haole. I aja aya iwui bill kai. Chang? Bill kai. Chālaga koi zung thum kada phangā kahai ko. 25 lakhs kaishoka iye. 25 lakhs wui tithes mingai. 25 lakhs tithes khami tharanli, akhama thorshong ili paisa chi demand kasā rāra sāra. Chieina i tithes kathā misi lam themni. Chieina ithumna hānga, okay, phaira thākha, nawui tithes hi defer payment eina mihaolu. Chang defer payment theila. Aja kachāngli hiyākha mihao, khanao kachāngli hiyākha mihao, khanao kachāngli kachāng kathum matili mihao. Defer payment eina. Thākha, paisa khomkhangaibing, nali paisa rāngaponkhangaibing chila, mangaponmara mathei chila. Defer payment eina mihaolu chila. Chieina ithum chi akhuing toklu shi kajin darkar sāi. Chieina Imphal li ithum shimsā makan, shimsā akhama paisa rāpo, shimsā akhama rāpo, gari kathar lo, paisa rāpo kajiwui vang eina, hi laksāda khami hila mamikapai leidalei. Kha defer payment sāda khami chi darkar sāi. Chieina Varewui church li khuikharā hiya darkar sāi. Nana khuirākha, Malachi li khi hāngdo. Nana hi khuikharā tharanli, kazingramwui sokhamiwui window, sokhamiwui khamong chi kasho tharanli, nawui haikhavai apam maleimara. Nali haikhavai maleimara. Chieina ina nathumli theingai sākhavai va. Nana tithes hi regularly nawui 10% hi phat, phat, phat da khuikharā eina, nawui tolop chi phat, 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 phat kāki kaji maningmana. Chang maning? Ina chi 10% khuirāmihaida next month va ili tolop chi thing thumrā sāmaka thing hangtharuk kāhaoki kaji maning. Makāmara. Kha nawui ungkazang kasingkharā chiva, singrāmeikharā haora. Achon thang chiwui maramli ina hānghaira. Singkharāwui maramli. Chieina ithum Vareli, ithum laklak khami tharanli Vare, ithumli khami hi, ithum singrāmeikharā. Haggai li hānghai, Deuteronomy li hānghai, Leviticus li hānghaiva. Nana Vareli miran kaji makhami tharanli, you will not prosper jida. One could not prosper. Mangā mavāpaimana jida. Mangā mavāpaimana. Athang ina hānghaira ko. Ithum Tangkhul alungli sāteiteihai kaji tui hi khamathā tui maningmana. Sāteiteihai. Lairik themlāk. Parikha thākha mashoklang. Leida leida. Lairik kathema mar, yungsānao lei. Thāda kathem chi hāngkhavai malei. Yo? Kathem chi hāngkhavai malei chila. Class 10 tam, top 10 li zang. BA tam, top li zang. MA tam, first class shok. Laga ot mashok. Chieina ithum Tangkhul tuili sāteiteihai kaji hi, hi ithum ningsharlāk eina khayang chi darkar sāi. Ithumna Vareli miran hi makhami tharan ithum church mareisangpai. The church cannot grow. Ithum church mareisangpai. Church reikasang church ngasāngasakngai. Ithum Bangalore church hi reikasang church ngasāngasakngai. Bangalore li leida khalei nathumna hānga meeting khani khalei lei ji. Meeting khaniwui alungli, meeting akha tungva tolop kazāna. Meeting akha tungva tolop kazāna. Thing 10wui eina haophoklaga lakh wui tung zāda khalei. Average eina pākha hili ithumli aja tithes khuirāda khalei 70,000 year. Khikha maning. Quarter makāmana. Chieina ithum khami hi ningsharmeida mingasakngai. Ithumwui Vareshiwui testimony week sālāk. Aruila hi Vareshiwui institution na, hi khamathāli kazang. UTC. Vareshiwui institution khangateili vālu, tamot. Vareshiwui guest house li mavāpingai. Ya chon nang Delhi li shang. Chieina office na, as hotel chi masamphangthumna nali guest room akhali sangmihaira. Vareshiwui guest room ko. Vāzang chieina, ya chi mapipaimara. No? Hachang. Hachang ari sangmihai. Bathroom zang, bathroom khaomei. Akha i office katā chi. Thorshong dinner masamphangmara khala, masamphangmana. Kha i kathāda zaora khala, chieina office mibingna. Da sir khi khuimira khala chi. Fastest khuimilu ni, pizza khuimilu, pizza khuimiya. Thorshong thui, pung 8. Pung 9li meeting, 8li meet. Ngathor thuilaga chāmang kida, thorshong chāmira jihaola. Chā kasāva marārang chi, thorshong, pung 8li. I pung 9li meeting vāki chi. Vareshi institution. Yong? Khiwui eina, ithum Vareshibingna khami vātkahai vang eina. Testimony of Christian is our week. Yong? Kathāda miura ithumna. Khami mamang mahāngphasāna. Ithum khamili ngasolaga, ithum Vareli, ina makhamili zangsākha, ina thuikahai chili i Vareli mashungda mazatsākha, i Vareli hāngphat darkar sai. I constant Vareli hāngphat darkar sai. Aja Hungpung mazangdo, Hungpung mi mazangdo. Hungpung, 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 Hungpung akha. Akha, namang leira. Khani, kathum mati, thik zangdalei. Hungpung vāshi sokngai, aja. Tarik 18 li, this month 18 li. Repentance and reconciliation, Hungpung vāshi khuikaida leide. Awungana hoida leide. Ringphānai. Iramli phone sāhaira, ishi khararnaobingna. Cho, shanglu. Hungpung vāshina hodalei ji. Mai, chithi samphanghaira, shanglu. Da kathāura ji. Shanglaga, shang hāngphatlu. Kathāukhala, achālakha, achālakha, kathāra makatheidalei. Achālakha Hungpung vāshina shai zangsāde, tax collect sāsāde. Tax collect kharā atam tharanli, iram Koso vāshina Hungpung vā kasā thādalei ji. Chi khararchan eina. Katharan khala khipākhala mathei. Timing mathei ji. Kasā thāde ji khararchan sā ji. Chieina ina shanglu, Hungpungli shang hānglu. Ishāwo ayina. Naram akha sāthathaidalei jida kashā chi, ithum maringphāmana chivang, ishili pheomilu da shang hāng. Ithum hāngphat darkar sai. Ishi ithum akha eina akha hāngphat darkar sai. Vareli hāngphat darkar sai. Chili ngasolaga, hāngkaphat mang maningla, ithumli mikahaiya lan hi ithum shikachin mathā darkar, kasing darkar sai. Mathālāk eina church li paisa lan hi kasing darkar, mathālāk eina kasing darkar sai. Chungkha church mismanagement hi major problem. Major problem everywhere. Ina thāda hāngtāshap, kha chi mahāng. Akha khani hāng. Ishāwo, ishāva shi amei. School ojā sāsai, retire sākahai. Joker na. Ana kasā chila ana hānglaga, mi tongana manashap. Ana hāngda, "Eh, church treasurer sāsā chila. Pai, Varivara chi kateokha tāda leifu kajina, katāda pam kajina, hi changli pamda leila mo," chi ram hao. Khi maram maningla mathei chi. Ana treasurer sāda leilakha, zingkum thumrā hangmati kahai de. Lupā 300 singhao china. Account li mazangla thei, matheipai, matheiki kaji paisa hi ana singhai. Yang sakhok eina singhai. Awui simuk avā mathāmeikap chi chi, ana singhaira jiakha simuk avā chi pop da thihai da. Chieina, yo, masāpaimara da mikahao. Chieina ana joker sā chila. Varivara chi kateo katāda leifa kajina kha, hi changli pamsai. Ya? Ngalāngda realize sā chila chi. Chieina mismanagement. Hi ithum ningsharlākki kajina. Ithum hi church wui, yaruiwui paisāna, iva hi, iwui mirin hi, ili tolop khami hi, yaruiwui paisā eina mikāda, chāla hoina ko. Ina lairik tamda leilaga ot sālaga, company li ot sālaga, chi khangateina. Other than that, ina samphang katonga hi church wui paisāna. Hi ithum mismanage masākhavai vang sāki kajina. Church wui paisā, deacons la, pastor la, nathum katonga zang, nathum deacon sāsera sāra thang. Mismanage kasā mi leida leila, leida lei. Tarākha leida lei. Yaruiwuina jiakha kateo kot haoki kaji mi tarākha leida lei. Church wuina jiakha kot khuihaoki kaji tarākha leida lei. Church wui ot sāsa jiakha vāpam haoki kaji mi tarākha leida lei. Awui shimwui ot sāhaosa jiakha kathi eina ot sāra. Church wui yaruiwuina jiakha vāpam khuihaoki, ngasām khuihaoki kaji leida lei. Yong? Ina example akha hāngke. Ina hāngngaira i pastor kasā hi church kathumli sākahaina. Apam akhali. Kala khamahai kajang, iwui deacon kasābing hi, kachungkha gazetted officer mang chidala. Kathembing mang chidala, kashāngbing mang chidala. Hiwui ngachai hili, deacon akha, ringphālāk, khangsongla ringphālāk. Kha church li paisā kapo hi, rāchingda. Imphalli, Ukhrulli, paisā kapo hi. Ishi kazā haowa, relief wui vang, o hi milu, church na paisā milu kaji hi. Constantly rāchingda, every month rāchingda paisā kapo. Thing 10 milu, 20 milu, 15 milu. Rāching chi. Rākha application chi, iva deacon meeting li, application chi khuishok chila. As hi, hiva hi Tamenglong wui eina, or Senapati wui eina, or Meitei wui eina, hithāhaowa chi chieina paisā hi, lupā thing 15 poda lei. Mahāngkupranglakha, iwui deacon akha hi. Mihaosa. Treasury li paisā kayākha zangla mathei. Mihaosa. Thāda mihaosa, mihaosa chingkha chi. Chieina awui mangāli paisā maram mahāngngai chi. Mihaosa, mihaosa. Kha iva thei. Awui meaning chieina thao makasāna chi. Khiwuivang khala jilaga, zingkum ta katangli, tithes kala collection hi list kasā tharan hi, mihaosa, mihaosa kajiva hi, zingkum akhali lupā 100 mang misā. Church li. Ya, china hāngpava, awui vang kazingna jila. Yaruili mathao, thao masā jila. Yaruili thao masā thāthā jila. Chieina ithum management chili hi darkar sālāk kajina. Kala, general kho hi, generally, church wui eina, yaruiwui eina kannāhaoki kaji mi tarākha zang. Church wui eina advantage khuihaoki kaji tarākha zang. I firstly Meiteiwuili evangelist church sophok tharan, ngalānaobing hi matric pass sāthathar, sāthar. Vareshi tarākha rāsā china, khi maram eina khala mathei jila. MBC li ina baptize sākhami hi, zingkum 7 alungli shap, thing kakāna kasā mi leira. Zingkum akhali 200 kakāva china. Ngalānao kachungkha zang. Ithum phamta china khiwuivang khala jilaga. Kachāng khaniwui thingli certificate, baptism certificate mikahai thili, certificate singlaga, "Pastor, nursing vāngai recommendation sāmilu." Huh? Recommendation sākhavai vang Vareshi sākasā jila. Chi tarākha zangda lei ithumli. Chieina chi masākhavai vang sāra lei. Chieina, ithum Varewui mangāli, kala yaruiwui mangāli, ithum mangazingmara. Vareva mangazingmana. Nali tarākha somikahai de. Nali somikahai kaji hi hāngkhavai maleimada. Ithum marakhaliva, ili kayākha somihai khala kaji ithum mashankhuimana. I kathāda okthuida lei khala ina da mashankhuimana. Ithum thāda kateo rarmeikahai tharanli, yo, Varewui sokhami chi hiyākhala mo kaji thei. Kha phasāwui, Varena ithumli thangkachida yangmali, ili phasā phākhangasak hi kayākha somida lei khala kaji chi ithum thei. Ahor aming singlu haora, chonthangla ahor jihaolu jangmana. Ningla. Ahor mathei ja, chonthang. Na phasā phālāk eina pamda leiakhava, hi makathā thāda. Kha nali khaina khani kathum chi tomikahai tharanliva, aphasā hi saklāk haida. Chang? Saklāk haida hi. Chieina, ithum phasā hi thangkachida Varena ithumli yangmida, ithumli nganaomida khalei kaji hi, Varivarali thangkachida ningkashi darkar sā jina. Ithumwui physical intricacy hi ithum tarākha bhap matāthumda, ithum Vareli tarākha maningshimana. Kala ithum system, ithum kathāda okthuida khalei khala kaji hila, ithum thuklāk eina machukmazathumda, ithum hili saklāk eina makhuithumana. Chieina ithum ning mateomara Vareli khami tharanli. Ning kateo tharanli, Varena teohaora. Athang Malakaili hāngngai ko, nana ili mangacheelākla khami tharanli, nana kazingramwui khamong chi shokmi tharanli, nawui shimli haikhavai apam maleimara jida. Chithākhamei eina, ithumna khangazing tharanli, Varena khangazing tharanli, ina ngazinghao, Varena ngazinghai tharanli, ithum masamphangra. Ithum ning mateopaimana. Ning mateopaimana. Ili khararchan hānglaga thaora. Thaora jang mathālāk jipa shi jang. Ning mateopaimana. Generosity. Ithum ning haklaga miki jina. Hai, hi khanganaiva hānghaora. Athang ina iwui deacon akhana zungmali lupā shākhamang milaga, mihaosei, mihaosei kaji kahāngwui ngarai kachā akha hānghao. Yo? Ithum ning mateopaimana kaji ko. Atam akhali, church akha hi chamhaidala. Church chamhaida leilei chang. Sānghai ko, khararchan ko kachili lam them. Chieina ara church hi sāhaosei, repair sāhaosei da, seihā sāsei da. Church li deacon, pastors bing, kathānabing zanglaga seihā sārumching chi. Cho Varivara ishi church hi sāhaoga, repair sākhavai pheisā milu, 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 milu da seihā sāching chi. Deacon akhala zang chi. Seihā kasā panglāk chi. Seihā kasāli ma absent masālāk chi. Kasāla sāching chi. Pheisā mamilāk chi. Chieina ali seihā sākhangumbingla kasānao. Khamahāngpai tu. Chieina thangkhava, aruihon aja Ukhrulli cyclone shokda leida chang aya. Cyclone. Part ahung zida leida leida. Masi phanhaida athum seihā sāda leilaga, masi chi ser, ser, ser phanrunghaida, atungwui ceiling li chikhai akai kathā tungnanai kapam chi, deacon akhana thei chi. Kha pheisā makhamili seihā panglāk eina kasāva hi mathei chi. Chieina masi phanung chieina chikhai akai akha chi hili kha leira. Kit, sālaga tāhailei chi. Tālaga ara seihāli, Varivara milu, milu jili, chikhaina kuili, pik, chikhaina. Tāngphithaina. Ana ka, ava guilty sāhaola hi. Chieina kaphaning Varivarana ili ngaphithaina. Yanchang, chieina, "Oh, Varivara, ina thingtara mira," da hāngshok chi. No? Awunga lemli pampa hina, "Oh, Varivara, akshi tang phili phulu." Okay? Mapta phai vang hāngko. Hāngli fuke. I Fuller li pamda leiakha, ot sāmamānda, lairik tamlaga. Ya, ngazin pung 5 wui eina, ngathor pung 8 eina tangda ot sākapai, pung 4 ot sā jina, ngazin shong. Ot sāda vāvālaga, iwui supervisor hi Nigerian dala. Ali sākharum, ina sākharum akhala Nigerian. Chieina ithum international students mang, Nigerian akha ithumli senior sāpa hina supervisor. Chieina ithum supervisor pamphai, ithumwui kaziplaga seihā sākhuikahai apamli vā. Chieina ishiwui Nigerian pa chi supervisor pa hina chithi akha sing. Hithāda akha sing. Nigerian akhapa, ayu Nigerian akhapa hithāda pam. Ani hini hithāda pamlaga ithum, kharā kha ithum tharuk shini. Rālaga ani hini chithi chi aram tuina pālaga khamna hi mangsam. Ha! Laga Africans de, khamna panglāk de chang, very loud. Pāluilaga, chieina ithum tell us, tell. Wait, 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 wait. We'll finish first, we'll finish first. Kuphai tharanli, khararchan chi khikhala jina. Ini hina zakathei Nigeria li. Ani hina apam akhawui. Ini hina zakathei akha. Daily wage laborer akha. Daily wage laborer akha. Awungasotnaobingna lottery leidalei, lottery lolo, lolo, lo, Naija, 2 naira eina. To, ithumli rupees li pangmei kharda hi. Tuinaira pai lottery lolo, lolo, lo chang, ai, malomara. Iya khangachā eina maphaomana, ithumla khangachā chang. Maphaomana, maphaomana. Lolo, lolo da, namphu eina athumna tuinaira khuilaga lottery lomihaili. Lottery lomilaga ticket chi ahun chi ana singlaga pamhaina. Hapta khaniwui thili lottery chi phaohaila. Awui chi phaohai. 2 lakhs naira. Tarākha de. Phaohai. Nawui chi khuirālu, number chi nawui thai. Khuirālu, yangsei, yangsei chieina. Khuishoklu. Na phaohaira. Ha. Na 2 lakhs phaohaira chieina. Faint sāhai. Now, daily wage earner. Chieina ara yo sānaobing, thiyāra, thiyāra chieina tara, tara sāmilaga, mayang mathingshok. Kathāwui chi, na 2 lakhs phaohaira chieina, faint sālu. Thangkhali, thangkhali, shini shida faint sāhaida awung sānaobingna. Ha, iya mahāngshili paimara. Hāngshi shona kathihaora chieina, mahāngshi. Chieina paisa chi khuilaga, shimla lomi, awui lokhuipai tong lomilaga, ali handover sāi. Nao china hāngpava, ning kateo. Ho? Ning kateo. Chieina ithum ning mateopaimara. Vareli khami tharan ithum ning mateosa. Vareli ithumna thanzathup eina khami tharan, Varena ithumli chungmeikharda somira. Chieina khami hi tithes mang maningla, maningla ithum miran. Ithumna Vareli miran hi, ithum thanzathup eina misa kaji nathumli hāngngai. Iwui kharinpava. Ina chi Sunday khani hānghaira khami maramli. Church hi, ojā Khaibam thānda khalei church hi, achiwui eina November, December, January hi eina vālaga, church wui income chungmeihaora, nathum thanzathup eina mira da shitsang. Mangacheelu, chi hāngngai. Milu chi ili milu maningmana, nali Varivarali miran chi, Vareli miran chi, mangacheelākda khami tharan, nali Varena khamong shokmi tharan, nawui income la chungmeira, nawui lan ungkazang hi singrāmeikhara. Sāteitei kahai chi mashokmara. Singrāmeikhara. Singkharā tharan nawui sokmina. Nawui vang kankhanana. Na Vareli somi, Varena somiranu. Mi kathei wuklung chila sangranu. Ningkahak wuklunglila sangranu. Mi khangatei khangateili mi katheila ngasāranu. Nali Varena somiranu, kazat kakar kachivali. Ili Varena somikahai hi, ili somikahai hi mi katongli sokhami hi ngasāra kaji hi, nawui wuklungli, iwui wuklungli zangranu. Seihā sāsa. Leikashi kasā Āva Varivara, arui ithumna tithe wui maram, offering wui maram, kala khangatei khangatei khamiwui maramli ithum ngasāngarumhaira. Varivara hi nana ningkachāngna. Kala ningkachāng mang maningla, nana hukumna. Hukum mang maningla, ithum sāran kajina. Ithum thuikahai mangāli, ithum masākathuk, makasā leisākha Varivara pheomilu. Ithum hiwui eina sāvāki kajili nawui sokhami tāshungmilu. Ithumli ngachonmilu. Ningkahak wuklung chila sangmilu. Nali shitkasanga pangshap chila sangmilu. Arui ithum seihā sāmamānda leilakha, nawui wuklungli nana shākhi khuikahai leilakha, nawui shākhi khuili, iya mi kathei ngasāra. Iya regular sālāk eina tithes khami ngasāra. Kala Vare otram khangathali i sharuk zangra kaji ningli, nawui ningli, nana shākhi khuizangda leilakha nali Varena somiranu. Mi kathei chi ngasāranu. Nali sokhami chi, Varewui sokhami chi mavālākla tāshungmiranu. Nawui kasā kachivali athei khamathei ngasāranu. Sokhami chi nawui tungli leiranu. Mangā kavā chi ngasāranu. Varewui sokhami chi nali makhuithuimilāk haila, Varewui sokhami pāng chi nawui tungli leimichingranu da, Jishu ming sāda seihā sāli. Amen.